Abala na rin. From the left corner, David is on fire. And from the right corner, ang mic not by. Ron Nestolim. Sa ganin. Mag-away din sa labay. Pick-up lines battle din eh. Pick-up lines na, tama. Very well said. Sige, mag-start na tayo. Mag-start na. Sige, go. Anigma. I-introduce si Jordan. Unsong man ka siya? Napatay tayo sa ka-epal dire. Lingkod, sa tunga kaday. Sige. Sorry. Siya si Neneng B. Neneng birthday. Ang taman, sorry to baga to. Sige, sugot kang Ron. Go! Neneng B. Kodigo ka ba? Bakit? Kasi ikaw ang sagot sa lahat ng tanong ko eh. Kaya niyo yun? Sa may... reply. Ano na, napagos lang ko ano. Saan ngita ka? Neneng B. Uy, Neneng B, tubag. Bakit? Alam na ako yung tanong. Neneng B. Bakit? Neneng B. Susi ka ba? Bakit? Pakis nga. Ang pwede. Bastos ng batong to. Alam mo bang ang pag-ibig ko sa'yo ay parang sakit, Neneng B? Talaga? Bakit? Kasi STD lang. Hindi na tumitingin sa iba. Nakuha niya yan. Hindi lang. STD lang. Wala gumaga. Speedy lang. Kabalo ba ka na ikaw si Waka Waka, ako si Waku Waku? Ngano? Kay kung waka, waku. Ang pangit. Right corner. Sige, Kevin. Neneng B. Yes. Ibibitins ka ba? Bakit? Pahag nga. Ano daw? Isa pa. May bigay, no? Neneng. Mamaya na. Neneng B. Ako nga pala si Nova. Talaga? Oo. Nababaliw ako sa'yo eh. Uga. Okay. Ang pangit. Ano ang pangit? Sige, kayo na. Lagi mo ni si Ron, ha? Gusto nyo ko niya ba? Neneng B. Kutsara ka ba? Bakit? Basta Neneng B. Bakit? Kasi papalapit ka lang, napapanganga na ako. Okay. Mana na? Okay, next. Sayaw na lang tayo. Go! They be like, smooth. What? Can you teach me how to do it? You know why? Cause all the bitches love it. All I need is live side to side. They gon' be on you when they see you with that dirty ride. Ain't nobody. Go, David! But I need to tell Boogie. I show my moves on everybody. Niggas love to hate, so they kinda stupid. Bitches be stuck to David! This beat was bubble gum, so I had to chew it. He had a break. He had a break. Bitches love it. You ain't fucking with my dirty
Record na. Ayan, salamat Record kay naman, ano,